Dawq tiq yar dawq ngaeq-euq khawf, sanqbof tiq bof bof-eu maqtawq-a laer ma-anr dawqdaq heulof jav mae arlawq. นกแต่อย่าสาดลง laer. Heulof jav mae. Teumirnae iqnan Aqkaq sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae ircuf aryaq nymr laer zmq nae par ja sawrlar ma, par ja maeq par ja mawrlar ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghovshaw nya-eu deuq gharduq maqngeur-a arlawq. Maqghovshaw nya-eu deuq gharduq, maqsiq nya-eu deuq gharduq, siqnya-eu deuq-aq narhaq maqloq-a. Maqsiq nya-eu deuq gharduq jamaeq lar-euq jeq pyeuf ma. Sanqbof laer aer-eu arnavni yaerhuiq nga laer ngeur nar, aqyuif nyir deuq-anr bae heulof-aer nuigaq-anr lafkhoer sartiv bifmawf mya. Nawq-anr bae aqcawq saeqkaev ngawq naeqlaf ngae, saqcawr sanqbof maqjanr-eu gar taq geuf. Aqyawf ngawqkhof mawf nar ngawqkhof lar nya nga. Sanqbof nawq-anr bae bif maqde, nawq-euq mae de, nawq-anr damq maqde laer aer-eu sanqbof maqjav mirnae, nawq-anr bae lo ngawq naeqlar ngae, sanqbof maqjanr-euq gar taq ngawq. Lo ngawqkhof naeqlar ngawqkhof lar nya-eu mae. Sanqbof maqjav mirnae, garkawv heu aqyuif nyir deuq bae bisiq mawf mya. Aqduimaf-euq Miqyaer gar mr zaq, aqdui-euq cawq tiqpaq-aq, garkawv heu tanqpuq nae shaqluf mae arlawq. Siqnya deuq siqnya mae arlawq. Mirtsaq nyiq janr zar tiqpov laer daq-euq mae arlawq. Yaqcu gar khawf zmq, uqduq tanqnymr tsovmawf nar awq nawq nav-aer jav. Saqsaqnaq mr-eu gharduq maqde laer, Miqyaer gar mr gharduq maqde laer, mirtsaq nyiq janr zar damq ghae, damq ghae-euq mirnae, hageuf saqlaq ghaq jov-aer nga. Tserbymr tiqbymr nae zeur nae damq-eu mirnae, tiqjeq saqcawr maqloq, tiqjeq sanqbof boftaq maqloq, tiqjeq sanqbof janrtaq maqloq. Sanqbof janrnaeq laf laer aer khawf, sanqbof maqjanr khawf, tserbymr tiqbymr nae zeur nae damq-eu mirnae nawq-anr damq-a laer aer mae. Hageuf mae, hageuf ghaq-aer. Khoertaef maqngeur-a, sarkir ghawq jawr-a siq. Mirtsaq khoer anaeq ngae nan, mirtsaq khoer bifnaeq ngae nan, mirtsaq khoer hageuf ngae nan, kur-awr guiqlanq shar nae anaeq-euq saqlaq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf, arnan aryamq myanrlar ngae, mirtsaq dzanryar khoer hmq yurkhof shaw mae. Haeq teumirnae, sanqbof arnavni aryaer huiq nga laer heugar mawrlar mae nyir deuq. Sanqbof laer heu arnav-aer aryaer huiq nga laer nuima cawvlar paq-aer mae arlawq. Damq jir-euq khawf, bif jir-euq khawf, yurkhof nya mae tsawrhaqzaq mirnae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar bif-eu nar maqyurkhof-a arlawq. Kawqpiq dawrma nyir deuq, danrtav-euq kawqpiq aqjeq arlawq. Haqgar aqyuif nyir tiq ghaq kanlar-awr nae video janrlar-euq laqkhaq caer mya Miqyaer-anr jaceuq ma. Sanqbof arnavni aryaer huiq nga. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv gui-awr saer ternanq terghanr maqdawv ni, narhaq muiq mya lor narhaq, dawq khawf uvlar mya lor. Yawbae ba ngar tiqpov guidav-euq ma. Yorhaq yawhuiq 3 yawyaq 16. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae laer aer-eu heu, ternanq terghanr yawmuiq par dawqtsaq baqdanae tersar heulof-aer dovlar-eu mae. Ternanq terghanr maqdawv ni gui-awr saer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Dawqtsuif dovlar mya lor nyir deuq. Sanqbof arcaev yaer huiq-a nyir deuq-aq. Aqduimaf iqbax buq-ir-eu laer bof haw ma haeq, ternanq terghanr maqdawv ni, iqbax buq-ir-eu. Aqjox gui nmr, ternanq terghanr maqdawv nar, iqbax buq-ir-eu laer lar. Ternanq terghanr pardawv nae iqbax buq-ir-eu laer buq teu bof-anr ternanq maqdawv ni, ternanq caevdawv nar buq laer par pyeuf-ir mae. Iqbax buq-ir-eu laer par pyeuf-ir mae. Teumirnae sanqbof laer aer-eu-aq aqyaer huiq nga laer mawrlar mya. Heugar video-anr narhaq luf-eu gaq-eu nyir deuq ghae ngae sanqbof aqyaer maqhuiq nga laer-aq, ngaq gharduq nar aqyaer huiq nya. Teugar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer bofdav luf-eu saqlaq deuq nae bof tiqjeq ghae nae maqgui nya nya nga. Ghawqshaq gaq-eu bof khawf ghawq maqngeur, gawqshaq gaq-eu laer bof mir-a. Ghawq jir maqngeur-a, gawq-aer, gawqshaq gaq-eu laer bof-eu mirnae ngaq maqgui nya nya. Aqyuif nyir deuq-anr ngaeqdoer aer doer maqngeur de, sanqbof garkawv ja shawrlar-euq taef le. Ngaq-anr bae heu yawkaq-anr sanqbof garkawv narhaq lar-euq myaq ghaq jawr mae. Sanqbof-aq aryaer huiq-a laer, teumirnae sanqbof jawr kar-eu laer, sanqbof jeqhu jawr kar-eu laer. Aqdui nae aqceuq pu lof-aer dawq armyav-anr ngaeq-euq khawf, sanqbof tiq bof maqtawq-a. Manq dawqdaq aertaq-euq uqshoe aer maqlawr, นกแต่ saqdaq lor. Dawq tiq yar dawq ngaeq ghae khawf sanqbof tiq bof boftaq-a maqtawq-a. Aer uqshoe mirtsaq damqnaeq khoerghaq sanqbof maqboftaq baqdanae, arkhof arlav myanlar ngae, yurkhof shaw tiqkhaeq bijawr taef le laer aer-awr, hae aqjox janr-awq maqbar janr nya. Sanqbof maqjav mirnae maqghaq ler-a. Hae teu-mq baqdanae gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq sanqbof-aq aryaer huiq nga laer mawrlar myanlor nyir deuq. Tormar-iq sanqbof-aq aryaer huiqdui dui mae laer ghovshaw ngeur nar, sanqbof jeqhu jawr kar-eu, sanqbof miqter jawr kar-eu, sanqbof nymr par jawr nya-anr nae taef-aer guiqlanq dawqmaeq-eu laejae kar-eu. Aqjeq mirnae nga, arnyaf dawq tiq yar dawq tiq her dawq ngaeq ghae khawf, sanqbof maqbof tsaq nar gardanr maqtsoeq-a. Aqduimaf daefzir lafkhoer lawr, sanqbof yawmuiq paq-aer gui-awr, sanqbof yawmuiq paq-aer jawr-awr, sanqbof yawmuiq paq-aer boftaq nya lar-euq gar, aqduimaf aqcawq-anr maeq tsov deuq gar mr kar-eu. Aqduimaf maqnya nar aqdui-euq puyaq ngar jeq jawrpar nya gar lawr. Aqdui par nya khawf puyaq maqnya nga laer ngae, aqdui maqnya nar-anr jeq puyaq deuq-aq jawrpar nya lar-eu nyir deuq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, sanqbof-aq aryaer huiqdui dui mae de. Iqnan gar narhaq lof-eu gaq-eu nyir deuq-anr tiqghaq-aer ngar coeqler ni ngae maqngeur de. Sanqbof-euq garkawv-anr tafler-awr nae noeq-eu taef ma. Yagaq yawqghaq navluf-ur Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur. Aqmeq.